Welcome to the leading site news. Troxike bapong NLBKA ningkan asek amai pi arlong pira baptis monduli along ni phai trok arni kang sampen ni phai ner cap an mesen pen mai peman pon. Lakhain ko rapho ni lib MEC constituency ke parlo NLKBA atake ni hang long ri baptis kajalang amai ni lib arlo kedo Jisu Kristo aphan ke kroy tum atake baptis atum kachingrum amai peman pon. Nili barlo NLKBA monduli thongkep chingrum pet si ningkan sek kachingwai koilamati along pira baptis monduli longsi ni phai trok pener kepan department ki thong matheke monduli nimarli apen riso korjang kachingwai lapen karcho hai hui amai peman pon ni phai trok adap lama kapangjar pen si mai pangcheng ponlo lama kangthur lake NLKBA mai phu monsing be degrum baptist church monduli pen si lama pangjar pon Lasa hot ningkan sek keklem ke dam tangka ke long kape dam hai hui ta chingki chingwai pon mai hot aluhi aman pen kachitong don NKBA mai phu Reverend Ben Chingteron lapen Treasurer Edison Kathar NKBA Office Assistant NKBA Benjamin Rongpi lapen Hutton Bible Institute a Principal Kelvin Hanse lapen Kirby Cultural Society Center Konchunbang Sonil Tokbi lapen Angbong Longri Baptist Kajalangame akaja atum lapen Saphapani Longri Baptist Kajalangame kijatum kepenang an kethi atum chitong don lapen Kirby Christian Fellowship Dimapur penta chitong don lapen mai esek achora kalam mate athipi alam kapithan ponjia phani phai trok pen ni phainer cap an arna malam ke thana bang Reverend Kamson Rongphar Karbianglong Baptist Convention Konchunbang KABC lapen alang li pen si arna malam mesen alam thanpon lapen mai hot lunsepi Christina Ingtipi lapen lunsepo Matthew Rongpi lunsepo Maising Teron lunsepo Jem Kiling lunsepi Sila Terang pi atumta mai sek jumisen arna malun kilun pen arna maphana nong athang kapethe asai klemdun lapen lun kimi jokta aku ingpu pon thutanglo lapen mai sek lun cheto athake khoer mai sek jumisen alun kilun dor plup alun kilun atum NLBROKA atake nihang longri baptis riso okorjang kacalang amai koil tim pensi mai sek luncheto lunpondo lapen mai sek kero karcho praise and worship jokta NLBROKA atum pensi mai sek kero karcho praise and worship pedordun lapen mai sek bang suri isi sase monit chetong pon pusi ni tumpen berta ripon Pening 2026 mate surihini rankor truck NLBKA aningkan kijatum Monsing Be Horening Ti Chondro Teron Simon Rongpi Bhupen Teron lapen NLBNKA kijatum Alpona Tok BP Samili Rong PP Rojuni Rong PP Roli Kropi Jini Rong Hangpi Jilina Rong Pharpi lapen NLBROKA kijatum ke Sunil Rong Hang Arjina Rong Hangpi Darwin Tiso Jersong Terang Monjer Teron Pi Latum pensi NLBKA 2026 lapen 2027 aningkan Japon po mai mesen pen chunpon long pe mesi arna maphan kero karchu lapen ada katur pithepon po sila tum ke claim penanga tuma question diri long do lapen labang so question ke NKB fonta nilisi penang ke dedin kene clear vision ke nilisi pi penanga tum kamata doji ka period long ri truck chingrum ramu NKB ang turpona Aku pilih lagi pelang tanah layalam kamat satu pek setar nili tu makai mangdam ke lakali nili tu makai mangdam ke long di trok atum kacing rumah hut ke along di tina tu mestame mau nikah seke NKB amai picak nji hal bangsu tu depo pipo sab susuk kacera tunji la poin istilo pen hini poin manggal hello hoba tum kerja unida dah hut tado hut penke kita munida dah dim tado Lapusan hot pelotong ter longri, truk atum sila dah isi menikeja do japa, keteng do japa, kacingki do japa, non kita tang, LABA tu. Lapan KBA aputa kapacini panel ini kerja lapu balik. Abang support kelong dungi panel ini kacang hari di pilot, support pini apa PPA posi, ni mali keja tu manta akiru pilot lapan abang kira batis mondoli panta ni dia akiru pilot, metang mondoli panta ciro de nana raja ate
nili bang VIP tenang an nili panang itang kam an samilan tuma claim nili permanent claim piat posel no panang ya keru pinang kok lah tapi nili tunai mai cak cison ten nili support long nili data hai mene posel no panang keru pila nili dikai karjap ke nili tuma long ri ni marli amai ke jatung pan ka chui bang nili ni ke hang lo 2014 dan 19 Angbong nili Baptist Theological College Fosero long kacari una hot ane tum cuci selepen ni pan panang lorpen kacari seka kode kenang je panang kicara duna por ane tum pan curu parpik lo tu kacuru konsing di arja penang tum ke lasana por hot di arja tum de penang long re mai ke regionally ki di hot kumen tu ning kan ne hada 7-8 lo me pini ki di la so theng long chatten pini theng tin lang andala aposi penang an ke Amen ka ilong tahay lo, tani li panang chini ta hai lang mene. Tami nili ador ke sot pike mene lo kali, pos tami nili hello edison ka thar lo, nali tamo long ri ni marit pen, long ri hoi pen ni panang jari ng krado na bang. Asi nili hin pen thang mata long ri tum pan kipi kitajir ason avete ma, tami nili ningat long pen kachuro kar dom pen isia frame kipi je pan nili ding hang do, basi ni mali amai pi nili pang kedeng lo je pan si nili cumi ri lo. Aku sekarang lang. Oke, siapa? BJP itu Malong Ria Presiden alang lipan sini lidakan hangpon lo. Nasuhut alang lumpen aman kecipi angtek karbia pohoben pedeng pon lo na. Salun jir alang liban le pang kupon nona. Pini tom labang so karcho atheng no tom chingkhon anjer bahini tum pena jok lon gimi kang puja phane phan jakong ke pia pot se la to phan choro par pik lo sinile labang so lon gimi ing pupon po nile alam che pohida lo bola tang te nile ara madom si la to pan kardom chipi pensi nilam theta peju det po choro par pik lo pini labang so me long itum aphane lon se pi to pe jok apong tin am me hosame lon gimi pen kero karcho ja phan apasona por itum ke long pen ala tu mas se pen ana phan ke ro kar chuji ana mama na nong be the ja phan la son war sai ala tu pen ke long bon bom ana ma hirj me la pen ke the bon bom ja phan itum apor ke me ke long tu bom pa si ni churo par piklo ana pha same la pen ala tu pha same la pen atu mas se pen jok an se ana ma nong be the bon tu bom tap chi la pen Kristo berta ke me phan kapacita kan klem tu bom the ja phan akai che the long arnam le pe ja dun tu bom na atu mas se pen arnam nong ko the ja phan nile ka do we thing no por hi par ju bon po ne pe mi thu tha po pini labang solun pen jok si ala tum arnam nong pe the bon po si ne pe mi thu tha perfect lo nili ana mardom si pejuda juro lo pini chinghon anjir bahani tum penajo ni pi isia timothy ani pipli ani sokrehini na pena kon li long dim ke anam thu do chulang la ka than pere ani pi crazy ani so serkep ni la por hidam dalang chehok non oristo amonit nang riso hut la pen nang riso hut nang ning parong nang lapen nang ning ke hang a ling la le king kam chijor non lapen nang make it tek long a ling la le klem non bonta nang chini non la ka dok be ason an penapot arnam kang sai along nang phan wanji risonim so amai mata risonim so che the kai ke ador so pik lapen isi
kupuloh isi abam akacing jok ason si layong se indipet lo produng te mana ki papu tuji phane ki sung lo beson lapen Jerusalem so aja te kai ke tihe nanolom ke arta in corner cap phong cap lo mede thang chor chiri ya ti seta arta belalang nalo pete nikan pli cap bang ke youth pusi pulo seta nikan pli cap phita chor chiri dira tum samay ko youth pusi consider pomlang seta piso entang lo pote la tumpan youth puke lakha khelo seta arta belalang namo tangte youth bomlang till 40 years an bangke pini tame pena tama chor chiri dulang ta hai chiri etlu ta hai lo arta kompen ningkan ko na cap thong kar phong bom na chor chiri et ta hai po sita la tum hage sarmar pusi lakha pondet po sita arta belalang namlo pote youth la no so nili bang no ke youth ke kalilo no ke nili ke 50 years celebrate lo penenge nili golden year lo half century kita melo la po la pen youth tum phan mate risui jang tum phan akenang ke akan dok ve hin to ma akenang do people ma alang tum ok apran misen rj misen in tangrak intellectual o kamatha la pen ke thek ason do lam kaning je pen ponon ke thek pe theng ponon a give talent ason do pick pen posi alang tum phana ke nang do pick society long sa tame youth tum yong se ave product te unik rong ro long podon mondoli long da sonat tha bini isame na dak tame jong si riso yang tum se ave poson te la bang so mai tame alira chamna na video ji polo la high pendel la high music system open choir luncheto kikan pen ka prek pen ajok itu mai karcus tame isi athok ke doi la pen alon ki doi ke risoi chang to pen halo la pen la sana thang si even politics tum tame risoi jang to si riji ipot mala tum ga ok vi from chet la pen dam plut claim plut la pen jakong do la person la pen pherere la po la pen